Begulai baru kitai bala peninga semua ba dalam channel admin tu iya nya Rich Channel TV. Sehari tu admin ka bekunsi enggau kita siti jerita ke danjung menyadi kitai ke ka dikangau ke kitai enggau nama Peter. Nyadi menyadi kitai Peter tu kenu ku iya deriba lori batu iya weh. Au. Mayuh alai endur iya ke nganjung batu. Dini alai ke dasuh bala tukey undur orang ke masan batu sigi kia iya nganjung. Enda ngira nya jauh, enda ngira nya semak. Au nyadi iya ke gawa nganjung batu tu suba ba ti enda silap admin ba kuari Shinyang yang ngambi batu tu suba tai enda madah dini endur kuari Shinyang tu laban mayuh ga kuari Shinyang tu ke betemu kitai. Belah niah suba bisi kuari Shinyang tang udah tang diatu udah tutup ai au kuari Shinyang ke ba Batu Niah dia enda nemu tunga ni agi bisi. Lalu kenu ku Peter pagi nya nerima siti nya iya pesan. Ari bos iya, ari whatsapp kenu ku menyadi kitai Peter tu tadi ngasuh iya nganjung batu au tunga ke jalai Bakun kin. Meda pia empu jauh amat tu ku madi kitai Peter ti iya nurun alang-alang memekang hari lagi tak malam datai din kenu ku iya au. Nyadi nurun deh madi kitai Peter tu tadi ngagai sekuari kin weh. Au Luding ngambi batu nya kin, ke kuari nya kin. Ka gia nadai ga entu mayuh jaku enda madi kitai Peter tu. Datai din tadi betemu enggau tukey iya. Ngelama tu enda kala deh tanya iya kin nama pengawa ke guna batu tu danjung ngenyauh nya kin. Kenu ko menyadi kitai Peter tu. Dia tukey nya tadi lalu madah ke iya wai. Au. Guna batu ke danjung iya nya nyauh ke menua Bakun kin. Kenu ko tukey iya madah ke iya. Nyadi batu tu dipesan orang din laban orang ka ngaga alai pendam baru nimbuk endur pendam baru nya kenu ko tukey madah ke Peter madik kitai Peter tu tadi. Au kena orang ngaga bim nya kenu ko tukey iya deh wai au nyemin bim. Endur orang ngutai ke pendam. Pendam baru tunga ke menua Bakun kin suba. Nyadi meda pia au ga ke menyadi kitai Peter tu tadi madah ke tukey. Uhh dipandak kitai cherita wai au ngisi batu meh tudah madik kitai Peter tu tadi au udah batu nya tembu diisi iya. Urung pukul tujuh nyuka pukul lapan pagi pagi nya. Lalu diikat iya agi mih semua kena nutup batu nya enggai ke saman polis tauka JPJ ke betengah ke jalai nya lagi kenu ku iya. Au. Udah ke tembu ngadu semua utai nya tu utai ke kena nudung batu nya tadi au mupuk lalu mupuk ke pejalai iya menyadi kitai Peter tu tadi. Au nuju si alai endur ke deka nganjung batu nya tadi deh wai au. Nyadi ko pesan tukey iya nganu iya enti di datai ba simpang siti rumah panjai orang Uma Bawang ke kiri legi ko tukey nganu madi kitai pita tu biluk. Biluk ke kanan deh legi anang ke kiba gin. Kenu ke tukey iya mesan iya au ke ga. Aaa nyau meh madik kitai pita tu tadi dengut dengut mai lori nya tadi wai ukai nya ulih laju pama utai ngemai utai merat nya au. Admin laban ke nemu admin tu sigi orang mai lori au. Nyadi dengut dengut tudah madik kitai pita tu tadi niti jalai nya. Ooh lama meh tudah tuai nya tadi udah tapat datai sipa bakun nya tama ke dalam kin. Lama agi pejalai nya lemai sehari hari hari nya tudah tuai nya bejalai au ngemai batu nya tadi nangka pemerat. Nyu urung pukul enam lalu ai au menyadi kitai pita tu agi nengah jalai nya tadi udah ka kerebak malam hari nya. Puh. Amat jauh menua tu ku madi kitai Peter. Au. Kini bejalai tu legi. Ku iya jalai enda peda agi tu malam kenu ku menyadi kitai Peter. Dengut dengut ni ti jalai bakun iya bisi bukit wai. Au menunga menua nya kin tinggi wai. Ngai nyadi enda tinggi menua ba bukit menua nya kin eii. Nyadi nyu urung pukul tujuh lalu ai. Au nyuka pukul lapan lalu. Nyuka pukul lapan. Dia menyadi kitai Peter tu tadi meda siti simpang ke dipadah ke tukey nya tadi. Nai nama simpang tu tu siti aja semak tu ko. Madik kitai Peter uhh. Teka kiba ke aja simpang tu tu rumah ke padah ke nya tadi kenu ku madi kitai pita memon. Engka nya salah sebut iya mak cina tu ke tetep tuyu. Ku menyadi kitai pita bejaku kediri muchau tu tuai ne chukup lelak iya hari genyum malam nadai utai ke peda. Au uhh meda pia tama ke simpang nya tadi mua ke kiba. Au. Ari ke jalai nya jalai tar tadi wai bala peninga semua enda datai jalai batu diri. Jalai ke dititi menyadi kitai pita nya tadi. Au. Ari jalai nya ke besai nyu nyadi jalai ke mit agi. Nyu mar agi dititi iya jalai nya tadi. Uhh. Dengut dengut tudah tuai nyu lubah agi bejalai. Au. Lama agi ngemit agi jalai nya tadi. Dititi iya apu memerinsa jalai tu kenu ku iya muchau kediri niti jalai nya. Lalu enggai datai datai tudah menyadi kitai pita nya tadi. Au. Au sekali deh wai au. Dia madi kitai pita tu tadi tau bisi meda lampu ke belik wai au baka rumah orang. Datai dia ba dia sangkai iya peda iya bisi tanah pekuburan. Au tanah pekuburan nama tulis nya dia kenu ku iya nganu aku bansa orang tunga menua nya kin meh ku iya madah ke admin. Au datai dia ngetu iya au ditu meh endur nganjung batu tu kenu ku iya. Datai dia ngelawa iya opis peda agi bisi. Idup ga rumah baka upis peda baka ukai ke nyau baka upis endur bala security nyendu ai au. Dia datai kin peda indu ai au. Indu ke bediri enda jauh ari lampu ke bisi idup besentang pintu masuk agai jalai tunga nganjung endur nganjung batu nya tu ai au. Tama ai kiya. Berarak nurun ari lori tadi au sekali lawa iya indu nyekin nemu kita bala peninga au. Datai deh madik kitai Peter tu tadi ba alai endur indu nya tadi dia nadai ga meda eii kini ke tunga indu nya tadi ku iya. Laju enda pejalai indu nya tadi udah manah nimpai aku tu ke kitu. Kenu ke madik kitai pitau ai. Meda pia gining-gining tu dah tuai. Au. Ni dek wai, ko madik kitai pitau ai. Ngangau ke indu nya tadi. Meda te nadai peda iya agi deh wai. Au. Eee benung deh. Madik kitai pitau tu. Gegining dia wai. Nemu kita bala peninga. Au. Enda mukai-mukai dia deh. Adik kitai pita tu tadi ninga nyawa orang indu. Au. Ari nyawa nya tadi mit nyu besai agi ninga iya wai. Au. Kenu ku nyau ko orang nya nak. Nyawa indu ke dinga nya tadi. Ni surat pemati aku. Kenu ku sada nyawa indu nya dinga. Menyadi kitai pita ga gining baru ga. Nadai ga meda indu nya wai. Au nyawa nya aja ke dinga iya. Lama agi nyu inggal agi nyawa indu nya tadi. Ari ke alus nyu nyadi rabau sereta nganu munyi nyawa nya tadi wai. Au. Ni surat pemati aku, ku nyawa indu nya dinga menyadi kitai pita. Apu, meda pia salah metu ku madi kitai pita wai. Em. Ukai mensia tu tadi kenu ku iya. Meda pia alu lari tudah madik kitai Peter tu tadi enda bapai enda bindai ngelawa lori kin. Ii cha parai nyawa dayah kantu bansa nya. Aa meda pia bendar tudah madik kitai Peter tu tadi nyetap lori wai. Enggai idup idup ga bangkai lori tu tadi. Kenu ku madik kitai Peter. Lama tudah tuai ke nyetak lori nya wai alai ke ka ngelari kediri. Enda lama udah nya, nemu kita bala peninga semua benung iya keka lari nya tadi dia datai siti kerita weh. Au nuju ngagai iya kia. Meda lori ngapa. Pu salah ditu jang ke orang nya madah ke menyadi kitai Peter nya tadi ukai ditu enu nganjung tu. Tu alai pendam lama kami suba nyadi din tunga pendam baru nya. Patut kami nganti dik lalu enda datai. Kenu ku orang nya madahka nyadi kitai Peter nya tadi. Ooh salah malai aku tu deh wai nyu ranjul meh aku tu tadi kenu ku iya. Au dikalih kantu mata nya tadi. Tudah madik kitai Peter enda enda nemu bejaku agi wai. Ninga utai ke dipadah ko orang nya tadi pendam lama endur alai nya sigi enda manah wai tau. Sigi nemu ngachau orang. Laban bisi siku indu mati, mati lulus beranak wai. Anak nya tadi sidin. Ukai indu nya tadi sidin tau benung ngandung ngena muto ba jalai enda jauh ari rumah panjai bala kayan nya dia. Au dindik lori ke balak indu nya suba. Eee nya ngasuh orang nadai berani agi kia ngagai pendam lama nya tadi laban sida ke udah bisi ngaga pendam baru nya din. Nya kena ke cherita menyadi kitai Peter tu tadi. Iya dikachau utai au benung iya ke nganjung batu ke agai endul orang ke ngaga pendam baru nya dia bah. Terima kasih wai madi laban ke udah bekunsi jerita nuan enggau admin au. Nyadi enti kita ka bekunsi ke cherita kita enggau admin au enda ngira nya utai nya nyadi ba kita empu tauka nyadi ba ba kaban kita nyadi ba ini aki kita tau kita kunsi enggau admin au lalu kirum kita ngagai admin ari whatsapp lagi admin engkah nombor admin ba baruh tu lagi ba komen dia kita tau meda nombor admin dia au. Nyadi anang enda like enggau subscribe channel admin tu tanda sukung kita ngagai admin au. Ambi ransing agi admin nusi ke kita jerita ke cerita ke manah-manah agi bah. Mupuk dulu admin.